Lun tibo jo monok tadi, Tek? Nah, iyo kan tahu jam bara jo monok tu tibonyo. Oh, iyo. Aduh, kopi. Iyo. Ko duo baa ko? Biko jo monok kan tibo. Nah. Awak titip se siko. Tu, ka kama, Tek? Etek ka pai baralek rencana. Awak titip se siko. Kalau nak tibo si Ajo doh. Layuang nono se lah kaduo-duonyo. Lah capek abihnyo. Lah, yo. Jadi, jadi. Hati-hati, Tek, ah. Yo. Iko kalau ndak tibo Ajo ko doh, alamaik kambuang jo paruik iko buek ko mah. Tapi dah bialah, nikmati se lah dulu. Eh, panjang umua mah. Ko lah talatak kopi sakali ko? Iyo. Baco ko. Tek Sunahnyo apo ka pai baralek. Eh? Ka pai baralek. Baralek? Iyo, undangan. Oh, inyo pai baralek? Iyo. Kecewa inyo lo ka baralek ko. Takicuah nan tarang lah ko. Baa ko cameh lo, Jo. Eh, baa ndak pulo. Tiok ari siang baimpo-impo mah kamari-kamari. Yo, kalau indak nio Jo nyo baralek, baralek an agai lai. Tanang, eh. Babeda je nyo nak. Ndak ado ge awak mintak tadi tu, ha. Ih, pakai tadah, ya? Pakai tadah. Awak tilanjang, ya? Nah, itu mangko istimewa den, Bo. Bah. Alah. Makan juo tadi malam tu, randang? Ndak baiak lah malam tadi dibuek urang, lauak panggang. Lauak mujaia dipanggang urang duo baleh ikua. Awak makan baduo je nyo. Sia surang lai? Ado kawan surang, tapi kini ditinggaan di surau antah tu. Oh, baduo di surau? Baduo. Rasuah lo tu nak. Bana rasuah pulo, baduo tu langiah paruik dia tu mah. Ko ibadah, ko mah badan maningin jo isi sudah subuah tadi ya. Hei. Alah. Banyak yuang. Ba, mode-mode itu je nyo. Alun nyo dapek karajo lah dah. Tapi lah awak kecek, iko Batam ko Jo, Batam. Kareh Batam ko mah, dak mudah doh. Awak kini ko, apo jo kini ko karajoan kini sadolah. Paniang lo awak. Ang kecek an Batam kareh. Ndak ado ge Batam ko kareh dah. Baa ka indak yo. Urang sabanyak tu manganggur. Nan kareh tu lai tantu urang. Ilia mudiak tu nan kareh nan pijak tiok ari tu. Tu kareh tu. Itu aspal tu. Ah, tu yo kareh tu. Batam kareh baa dang. Iyo, iduik di Batam ko kareh. Oh, iduik di Batam kan jaleh tu. Nyo mode ko nyo badoa awak bausaho untuang-untuang dapek razaki kan. Kalau ka untuak makan samantaro kan lah nan sabuik kang mah. Pai jo tampek ka surau tampek Ajo tu. Di base camp. Ah, di base camp Ajo, di sekre. Di sekre Ajo tu. Salamo yang tu mah. Sekre yo ado dunianyo, ado akhiratnyo. Sapaket yo. Dunia dituian, nah, akhirat itu nan kito pakai. Iyo, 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 iyo. Buliah awak ka dunianyo doh, akhirat itu paralu juo. Itulah, Dang. Di Batam ko kadang-kadang bamacam-macam ragam urang. Iyo. Ah, badan tangki surang. Kalau Suna, kalau ka mambuek kopi untuak ambo, jarang maleset. Alah pas takarannyo. Nah, tu lah. Ah, banyak yuang. Itulah jo, kalau Aca liek, kalau mode-mode iko jo, amuahnyo baliak juo ka kampuang sudah lai. Manga lah ka kampuang namonyo. Yo, baa lai, karajo ndak dapek doh. Iduik jalan jo taruih. Lai jaleh, Dang. Ha. Piaman tu lai jaleh langang. Iyo, tu ado lagu yo mah. Ha, batabuik mangkonyo rami. Sakali satahun pulang kampuang, urang sabo di Piaman tu mangko langang lai tu urang tu. Manga tu? Pai marantau. Iyo, urang awak kan memang marantau sudah. Ha, sakali satahun kok ado acara urang di kampuang, contohnyo batabuik. Iyo. Babondong-bondong lo pulang dek urang tu. Rami tu urang maliek. Nan ka panjang umua lah, manga ka kampuang nan ka gadang di bawah. Iyo, di siko, di rantau, ndak ado yang ka dikarajoan itu, cak pulang kampuang lai. Inyo diang di rantau ko, wak diang, sakik sanang ai kito tahan. Ndak nampak awak di urang kampuang doh. Kalau di kampuang tu awak sakik awak, ilang ayam urang ge lah caliak urang ka awak nyo. Tu lah tahu urang tu. Panyakik awak di kampuang tu. Iyo, baa lai, istilahnyo karajo ko sangaik payah dapek, eh. Raden diang dek patang basuo lo jo kanti di lapau karen nasi nan kecang sabuik itu. Oh, yang di dakek rumah gadang tu. Ah, iyo. Ah, nan kecek. Sia? Apo uni-uni di balakang tu? Oh, iyo. Eh, entah ko ka surau, entah ko mancari awak, atau ko mandoa, ke. Ko urang ka dekat, nah. Mandoa, mandoa. Ajo pitih masuak ajo pikia ajo. Bukan pitih masuak, mandoa itu kan lapek, pisang, sipuluik. Makan ya. Salamaik jo awak. Ini dia pikia. Ah, batanyo den ka ang ciek nak. Pado ilia-ilia mudiak, ilia mudiak jo ang di siko, namo itu banyak nan tasuo dang. Tu iyo nyo. Ah. Ko ado nan ka den tanyo ka ang ciek nak. Bara ramie urang awak di rantau ko, ah? Rami lah. Ha, ko di rantau ko sia-sia ge lah nan tanyo ko ka kawan ang ge. Yo, kalau urang awak yo urang Piaman, urang Minang lah umumnyo yo. Ya. Itu sadoalah marantau yo tu, ado nan ka Jawa, ado nan ka Kalimantan, jo ka Papua-Papua ge ado. Ka Malaysia ge tu, Mak. Malaysia tu ado nyo. Lima jo lah bumi ko, ah, takambang. Nan urang Minang ko pasti ado tu. Iyo, itulah pasti tu mah. Ha. Kok tasuo urang mah di rantau? Di rantau lah, contohnyo ko di Jakarta lah, contoh. Di Jakarta. Ha. Mambedan urang awak, ko urang Minang ko, ah. Urang awak, iyo. Ah, jo urang nan lain lah, duduak di lapau. Kalau di Jawa tu banyak urang tu. Ah, makasuik tu. Ado urang Sunda gai. Ado urang Sunda. Urang Batak gai. Pokoknyo cukuik. Iyo. Pokoknyo seluruh Indonesia lah. Ah, mambedan urang awak. Tibo di mamintak minum kopi ko ya, di lapau. Tibo di lapau. Kan nak tadanga dek awak tu, ko mintak kopi ko sia-sia lah. Iyo. Kalau tatampak kopi dek nyo. Yo, misalnyo awak kini ko duduak di lapau ko, ah. Anggap di Jakarta kini ko kan, duduak di lapau. Tu nampak awak ado urang sadang minum kopi kan, banyak minum kopi tu. Ancak caliak tu, paralu juo ang dakek tu. Mano tu ge urang nan kene, nan kene ciek ko. Ah, ni caro murah. Manando ne tu. Ang caliak sadang minum kopi tu. Minum kopi giko nyo, ah. Bantuak itu banyak wak caliak urang di Jawa tu nyo. Ah, itu ndak urang awak tu doh. Yo, tu baa lah caro mambedan. Masa iyo urang minum kopi, "Pak, urang Minang ya, Pak?" Ndak mungkin lah. Ah. Beko jawabnyo, "Endi, Mas, endi," je. Apo caro dah? Kalau awak, kalau urang Minang ko, ka kato bahaso papatah, ya. Ya. Takilek lah takalam. Ya. Ah, ndak buliah tanyo model tu doh, tasingguang urang. Kalau manantuan, Ya. ko manandoan urang awak nan di rantau. Dicaliak tu sadang minum kopi. Ko kopi sadang angek badatang, wak. Ya, baru-baru masak kan? Baru masak. Ya. Tu tibo di meja. Ondeh, minum aja. Ah, ditadak, dilunggang ni kami, wak. Ka tadah, wak. Ah, ditunggang ni. Kan cadiak itu. Kalau urang lain ni nonoh aja nyo. Ah, kalau iko, angek-angek tangguang tu, tu ni nonoh. Ah, tu tando nah tu. Utamo bana urang tu, kalau di kampuang urang Piaman tu jaleh bana deh tu. Tu urang awak umum urang. Kalau ado urang minum di apo ko, di tadah ko? Ah, iya. Tu tando awak, ang dakek tu. Basejarah, yang kena, ah, tu doh. Itulah pasti urang Minang tu. Bahaso awak je lah, kai. Beko tibo-tibo duduak situ, "Endi, endi, Mas," ya. Tapi lah nan sabuik ilmu e, Kang, mah. Tu tando e. Tu tando urang awak tu. Ado, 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 awak caliak model itu, Bang. Ah, di ma caliak? Di Jawa tapi. Iya. Baa lo apak ko minum ko? Galeh-galeh ado di piriangnyo minum. Ndak masuak ajo di logika awak kadang-kadang tu. Ah, tu tando urang awak. Tando panjang aka namo itu. Kalau sadang angek-angek di nono, baa lo bantuak malatu nah lidahnyo. Iyo, iyo. Ah, kalau urang awak, kalau tasan yang dari kampuang, dituangnyo ka tadah e, Bang. Kan dingin e tu. Iyo. Sangenek. Ah, di nono e lapeh ueh. Beko kok diulang lo baliak model tu. Oh, berarti sampai abih serak tadi tu. Ah, tuang sampai abih tuangnyo tu. Tu caro tu tando urang awak tu. Oh, nan marantau ka rantau. Berarti kalau misalnyo mancari urang awak ko, ndak paralu batanyo berarti tu yo? Ndak paralu batanyo doh. Dicaliak-caliak ajo nyo minum kopi. Ah, kalau ado nan buek model itu, tu urang awak tu. Urang awak tu. Kalau batanyo, andia namonyo tu. Luih bana lo, parusi batuang. Iyo, tu awak namonyo baru-baru marantau, jo 5 tahun baru marantau, ma tahu awak masalah. Tu namonyo, dang, tu nan den tunjuakan dang jalan e. Baa caro-caro awak di rantau, baa caro awak ko mangecek jo urang, Ah, tu nan ka dijago. Tapi pernah juo tu, di ma raso itu. Pokoknyo di daerah Jawa ajo tu. Ah, iyo. Awak duduak lo di lapau waktu tu tu, di lapau. Yo, kalau di Jawa tu kan awak ndak tantu urang sia tu. Iyo, tu. Nyo model iko juo dibueknyo. Ah, tu. Dituangnyo aia kan, ka piriang ko. Ah, tu ah. Ah, tu. Latak di siko kan. Yo. Ah, nan digaleh diminumnyo. Ah, baa carito jo urang apo namo itu? Eh, tu lah urang dang tu doh. Sarang nyanyik tu di nono, eh. Malatua buliah lidah tu mah. Iyo, inyo samo gaya, ndak urang Minang tu doh. Tu lah urang awak tu doh. Atu inyo tantu urang tu doh, tah urang tah awak tu. Tu tabaliak tu mah. Urang minum di tadahnyo. Ari tuang tadah tu nan digaleh di nono, eh. Iyo. Atu yo tinggi kumpua tu. Ndak tantu den tu doh. Jadi gunonyo manyeran ko apo? Itu lah tabaliak kan namo itu mah. Ayalah. Ado-ado jo parangai urang tu. Eh, indak itu doh, Yuang. Bah. Dicaliak lagi. Ko sabanta lai ko lah masuak lo luhua ko, ah. Bah, ka abang lai. Ah, itu rajo lah pai ka surau lu. Ka abang lai, ah. Abang surau lu, ah. Ko baa ko di sunahnyo pai baralek ka dek baa ko? Kecilnyo ke beko. Ha. Wang kali di siko lai mah. Awak tu pulang lo. Ah, dek ajo pai ka surau lu. Ha. Anu kameh-kameh tu, padia sikonyo sabanta lai pulang tu. Awak tutuik jo tu. Ah, tutuik lai. Ha. Lah. Pasannyo ke, sabuiknyo ke ajo lah tibo siko tadi, yo. Ha. Aku tingga lo beko kuang kameh lo. Ko kopi nak bawa dah? Hah? Nono lah dang, lo labiahnyo lah. Lah. Jadi, jadi, jadi. Oh, baitu caro yo. Berarti kalau ado urang minum di serakannyo ka tadah tu, diminumnyo digaleh, ah, tu lah samo jo urang gilo namo tu, nak.